Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle değişik bir slime yapacağız. Gördüğünüz gibi tüm malzemelerimiz farklı bugün. Bir kere fosforlu yapacağız. Ben fosforlu sarı yapacağım. Bir kere sıvı yapıştırıcı ile yapacağız. İçinde belki olabilir, belki de olmayabilir su. Ve arkadaşlar bugün de pervol ile yapacağız. Mavi bir pervol. Hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle benim sıvı yapıştırıcım böyle. Şöyle hepsini boşaltmayacağım arkadaşlar ben. Tamam. Arkadaşlar şöyle döktüm. Şunu da kenara alayım. Şimdi bunu ben karıştırmak için bir kalem kullanacağım. Kalemin arkasıyla biraz karıştırıyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Arkadaşlar şöyle güzelce karıştırdım. Üstünden azıcık baloncuklar çıktı. Şimdi arkadaşlar ben sarı yapacağım. Açamadım. Tamam. Şöyle arkasından azıcık sıkalım. Arkadaşlar şöyle sıktım içine. Arkadaşlar kamerada rengi biraz soluk gözüküyor. Ama gerçekten şu anda o kadar güzel ki rengi. Şöyle güzelce karıştırdım. Arkadaşlar bilmiyorum, fosforlu yapmıştım farklı bir yöntemle. Ya da neyse, onun videosunu çekelim. Pervolle olacak mı bilmiyorum. Gerçekten de. İlk defa deniyorum pervolle sizinle. Olacak ama galiba. Evet, oluyor. Bunu güzelce karıştıralım arkadaşlar. Şöyle birazcık daha pervol ekleyeceğim. Çok kaçtı. Neyse, sıvı yapıştırıcı ekleriz üzerine. Eğer olmazsa. Arkadaşlar üstüne ben biraz sıvı yapıştırıcı ekleyeceğim. Çok kaçtı birden. Şöyle. Karıştırayım, yeter inşallah bu kez. Arkadaşlar ben şuna biraz sıvı yapıştırıcı falan ekleyeyim. Geliyorum. Arkadaşlar slime'ımız gerçekten çok harika oldu. Bence su bazlı tutkalla yapılanlardan daha güzel gibi. Arkadaşlar harika gerçekten de, bakar mısınız? Açılıyor. Çok güzel patlıyor da. Bir de şişirmeyi denesek mi? Bakalım pipet var mı? Olduğundan emin değilim ama. Bir pipet var mı diye bakalım biz en iyisi. Arkadaşlar elimde böyle sıkılı beklettim ben bunu. Böyle yapıştı ama bakın hemen çıkıyor şöyle. Pipeti de buldum bu arada. Elimdekileri toplayayım. Şişireceğim şimdi. Şöyle. Bir dakika. Patladı hemen. Ama çok güzel. Arkadaşlar bence bu su bazlı tutkalla yapılanlarından daha güzel oldu. Böyle yumuşacık. Bakar mısınız ya? Ben buna bayıldım arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.